Dagiti sa sarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti adipen. Nabalkot iti alimuteng ti barukong dagiti agnanaed iti pagarian ni Ari Turco ubing. Tigapuna, iso ti kinauyong kan kinaulpit ti nasao nga ari. Tunggal adda agbiddot nga agindag iti masakupan na. Padusa na adagos. Katno talaga adi na magustuhan ti tao a nagbiddot, ipapataynan. Iti maysa nga aldaw, Diyak kayaten nga dapay tumanor akas iti dayjay alalaki, Soldado Draco. Nalawag kadi. Matungpal madaydayaw nga ari. Amin dagiti madlawyo akas iti dayjay alalaki ti ugali na. Lepasin yon. Nalawag kadi. Wen madaydayaw nga ari. Matungpal dayta. Nasayaat. Diyak ngamin kayat nga dasukir dito'y pagarian. Ti kayat ko, agtamad da amin kanya. Diyak kayat nga dati kumontra. Aramiden mi dayta. Madaydayaw nga ari. Ala, bilinem amin dagiti kakadwam a soldado, Draco. Ibagam kadakwada, tibilin ko kan ka. Nakabutbutang atalagan diti pagarian, nanang. Uwan nga rod, anak ko. Manipod ka la at anagpukaw ti sigod nga ari. Nagbaliw mo't namin pinsan ti panagbiag tayo dito'y pagarian. Nanang, Maasyanak ka ni Reyna Odessa. Awan nagbanagan ti sakripisyo na. Tadi na tayo mo't masalak ni iban. wan nga rod, nanang. Sayang at alaga. Anya ti kayat asawan daytoy, Reyna Odessa? Anya ti kayat mo asawan, Ari Turco? Nakita ka kasarsaritam jay adipan. At dala nang ibaunakan ko na. Sigurado ka? Wan, Ari Turco. Iso asapay la kumata di nakpagatapan. Siya kung ti makaam mo, madaydayaw nga ari. Iti kanitong agbidot dayjay nga adipan. Dusa akmet, iti patay. Napatag nga ari. Diyak itulo ka may sala nga adipan ti mangkalaban kanyak. Di yun pagparikutan dayta. Napatag nga ari. Siya kung ti makaam mo. Gem kayat kuat siguraduam ti amin, Soldado Draco. Nagagat dayjay nga adipan. Diyak kayat nga agbidot ka, ha? Matungpal, madaydayaw nga ari. Saan naroon ba nga mamuan ni Ari Turco ti palimod ko? Sigurado nga ti may sagmak ng maduktalan na. Naskan nga ganadak. Adipan, Ha? sumurot ka kanya. Sa dino, Soldado Draco. Di ka nagdamag. Basta sumurot ka kanya. Makita mo't siguro tagburbur ka lava. Adipan. Uwan, Soldado Draco. Di tati pa kaipisukam no di ka agpot no. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Soldado Draco. Oh my God! Soldado Draco! Anya ti aramidam kanyak. Ibagam kanyak tagpais. Asino ka talaga? Anya ka din ti bagbagam, Soldado Draco. Impostor ka kadi. Ha? Saan, Soldado Draco? Saan anak ng impostor? Asino te ayan ti kinapudnom? Ni Ari Turco. Dakan ko na ti kinapudnok. Sigurado ka? Wan, Soldado Draco. Patyan ako napudno ak nga agserserbi ka ni Ari Turco. Anya tinaramid ni Soldado Draco iti adipan. Apay nga interesado ka, Reyna Odessa? Napatag nga Ari Turco.
Pangaasim, kasyam kumati adipan. Apay aya nga isakit mo launay dayjay nga adipan. Gaputan na singpet dayjay. Saan arumbang adusaam, taawan mo't tibasol na. Siyak ti ari. Mabalin ko nga ramiden ti amin na kayat ko. Ari Turko, awan ti dakes ngar aramiden dayjay nga adipan. Kaasyam kuma. Reyna Odessa. Inaramid kun ti kayat mo. Intulok ko nga agbalin. Huston! Di ka nagsaupay. Di ka matanagan. Tawan ti dakas sa mapasamak iti adipan. Nulakit di ta mapanagnakan ni Soldado Draco. Ngawan ti dakas nga aramidan na. Di ka kadi sumurot kanyak iji palasyo, anak ko. Saan yun, nanang? Agtali na agdaklaangan dito'y kalapaw. Ngam awan ti kadwam ditoy. Di nagpagdanagan. Awan ti dakas ang mapasama kanyak, nanang. Ngam kasano ang masigurado asaan ka ang maisagmak. Agtalik ka kanyak. Awan ti dakas na mapasama kanyak. Alakit din, nanang. Mapankan iji palasyo. Tapno itulod mo dagiti naburas a prutas para iti reyna. Oh, sige nga rod, anak ko. Patuloy ko. Napanagnaga kasi ka tayan ti kinapudno ta adipan, napatag nga Ari Turco. Sigurado ka, Draco? Wen madaydayaw nga Ari? Nasaya at nukasta. Kinunakmatan ka. Jakmet kaya tama isagmak dayjay nga adipen. Gaputa talaga ang nagagat kan pakairanudan. Madaydayaw nga Ari. Ngem ti kayat ko. Mapaliiw ta. Lalawag ka di. Matungpal madaydayaw nga Ari. Kanayo na mapaliiw dayjay nga adipan. Si Kani Elias, saan ka di? Ti adipon iji palasyo? Wen, siyak nga rod. Ayan ti inam. Ha? Apay asap sa pulam di inak. Kasapulak ti tulong ti inam. Napan iji palasyo. Adain tulod na ka ni Reyna Odessa. Ngam apa? Prinsipe Heras? Ha? Nagbaliwan ti langak. Anya tinapasamag. Apay ang nagbalin asika ni Prinsipe Heras. Talaga siyak ti prinsipe. Ada ipapainom kanyak ti inam. Tapno agbaliw ti langak. Ket di nakmasapulan ni Ari Turco. Anya? Nas ka namang limlimo ak. Babaan ti panagbalin ko ani Elias nga adipan. Tapno maadal ko ti rumbang nga aramidak. Ket masubot ko ti pagaryan nga inagaw ni Ari Turco. Ti inam ti makatulong kanyak. Iso nga urayak dito'y kalapawyo. Ket sapay lako ma. Taawan ti asino man apang ibagaam itinaduktalam. Aging ga saan ko matungpal ti misyon ko. Diyak laing pagaro. Nga dagayam limod apan nakabalin mo, nanang. Talaga adyak impakpakaamukan ka, anak ko. Taamkak nga ang mga numaisagmak ka, gapo iti pan nakabalin ko. Nukasta man nakabalin ka. Apay adi mo parmakan ni Ari Turco. Babaan iti pan nakabalin mo. Saan nga umdas ti pan nakabalin ko? Tanila ang Prinsipe Heras ti makaparmak iti dayjay nga ari. Anya? Day tatiag paiso. Ngamnasken nga adalon na nga umuna. No kasano amaparmak na ti pan nakabalin dayjay nga ari. Kat maaramid na laang dayta. No agbaliw ti langana. Babaan iti panaginom na iti timtimplaak nga agas. Anya? Sapay lakuma. Tamaparmeken ni Prinsipe Heras tinarungsot nga ari. Sakbay nga addapay dakdakes a mapasamak dito'y pagarian. Sigurado ka ka din itinaduktalam. Wen, inak arena. Iso nga ipatungpal ko itan arabi iti amin. Aganat ka, anak ko.
kayat ang maisagmak ka. Di kagdanag inakarena. Aramidak ti amin. Tapno masubutan ti pagaryan. Manipod iti panangagaw ni Ari Turko. Iti day di amak nga ari. Adipen, Apay napatag nga ari. Dayto yung tigundaway ko. Nasken ang maagaw ko ti kwintos na. umay ka, Tikwintas ko, apaya sinigawat mo, ha? Aggibos itan ti kinadakes mo, Ari Turko. Si Kani Prinsipe Heras. Siyat nga rod. Kat ita. Agpatinggam ti kinadakes mo. Nasubot ko itan ti pagaryan mi. Kat naibalas ko tay di amat a pinatay mo. Naragsakan ti pagaryan, anak ko a prinsipe. Wen, inakarena. Tay ti nakatay ni Ari Turko. Nawaknitan ng tinakulapan a panunot dagiti soldado nga inaramatan na itinangisit amahe ka. Nagbaligi ka, anak ko. Nasubot mo ti pagaryan. Ken naibalas ko day di amak nga Ari, inakarena. Nawayawayaan kayo meten, iti panangadipan na kada kayo. Talagang adda ka asi ti Diyos. Saan na tayo abinaybayan, anak ko a prinsipe? Pudno day ta, inak arena. Kat manipod ita. Ikarik nga awanan ti sabali pay addakas nga Ari ang makasakop iti pagaryan. Agtali na eden na naulimak ti pagaryan. Ken ti panagbiag dagiti agindag dito. Apaman ang nasubot ni Prinsipe Heras, ti pagaryan. Sala na amuan dagiti agindag, at igayam adipan ani Elias, ket isumatlaeng ni Prinsipe Heras, ang nagpukaw iti sinakop ti narungsot nga ari, ti pagaryanda. Ket gapo ta nasubutan ti nasingpet, ken nasiglat a prinsipe ti pagaryanda. Nagtalinaeden a naulimag ti panagbiagda. Bueno obing ditan ti naggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.